Bonjour، صباح الخير، ان شاء الله كامل تكونوا بخير، تكونوا لاباس. انا ça va الحمد لله. كيما شفتوا derniers temps كنت عيانه، ما كنتش كامل تهلا في la peau تاعي، غير البارح اللي بديت شوية شويه. شوفوا les imperfections كيفاش راني بال filtre، mais la peau تاعي راهي de la cata. Donc البارح j'ai récupéré mes soins، حبيت اليوم partager معكم un petit tuto اللي بيه راح نخبي هاد les imperfections و يكون un look très très simple. شوفوا les extensions تاع La Bourgeoise، magnifiques، يشدوا لي très très bien، même les ongles درتهم عندها، دوك نطاقيها لكم هنايا. Voilà، قلت لكم اروحوا نماكيي معاكم. En premier استعملت هاد le primer تاع Top Face، جاي هكذا vert. شوفوا هدايا البنات، pour les filles اللي عندهم peau sensible. Voilà، هذا بزاف هاي، ça fait un bon moment وانا نستعمل فيه، وليت نحب نستعمل هاد les produits véganes من عند Top Face. C'est des produits اللي نكونسييهم بزاف في الصيف. Voilà. Ensuite, concernant le fond de teint, à chaque fois نهضر لكم على deux fonds de teint. هادوما البنات جايين في ال BB crème وفي ال fond de teint، جايين خفاف légers، يمدوا لكم une peau très soft، تبان la peau تاعكم vraiment ماكمش دايرين fond de teint، surtout في الشمس مع دوكا الصيف وكامل، ما تمد لكمش هذاك l'effet plâtre تاع ال fond de teint اللي ما نحبوش. Voilà، هاملي كيفاش يجيو هاد الزوج. انا ندير un mix بيناتهم parce que راني un peu bronzée. Voilà، شفاو عليهم، هادي راني ندير numéro 6 وهادي numéro 5. هاد 6 elle est plus foncée على 5، donc راني نخلطهم شوية شويه، وفي ال contour des yeux هنايا ندير beaucoup plus 5. هاملي كيفاش يجيو، c'est la meilleure fond de teint اللي نقدر ننصحكم بها هاد الصيف. تصيبوها عند Château Makeup، Bella Maison، عند كاع les cosmétiques. راني نحيت لكم الفلتر باش تشوفوا bien. Alors راح نستعمل هاد la poudre sensitive toujours تاع la marque Top Face، عندنا في la gamme végane هادوما. Donc هاد la poudre البنات نستعملها un peu plus foncée على ال fond de teint باش تكون soit مع le teint تاعي. Voilà، parce que toujours les poudres نستعملوهم شوية foncées، ماشي كيما l'anti-cernes، شوية يكون clair بدرجة او درجتين. Par contre la poudre لازم دائما تكون شوية foncée. Voilà. Bon، انا je suis pas trop anti-cernes، ما نديروش tous les jours، surtout كي ما يكونش عندي les cernes، donc ما نديروش، نديرو que في les événements، في الحاجات l'importantes، كي يكون un tuto ولا.